Acá vamos a presentar la auscultación pulmonar. Como vemos acá, en este alrededor inferior de la espalda, tenemos los 8 focos del pulmonar, ¿no? Para comenzar a hacer la auscultación pulmonar. Ya, la auscultación pulmonar es reconocer semiótica clínica, estrictores pulmonares. En la semiotécnica es tener presencia. Son la auscultación alrededor de la espátula, pedir al paciente que respire en la boca. Sí. La escápula ocupan un buen lugar en las técnicas que en el caso vamos a hacer que el paciente lleva sus manos en los hombros opuestos. ¿Okay? Para que la escápula se abra, adorna una mayor cantidad y del pulmón escular. Para ello voy a hacer 8 puntos en cada punto del pulmón, donde tenemos estas escápulas. El primer punto será a nivel de los abices, a nivel de los pasos interespátulos vertebrales y los espátulos de los bases en los cuales podemos tener 8 focos del lado del tórax. Siempre tener que ser verticales de los sonidos de los pulmonares. Frecuentemente son bajas. En estos casos es pedir al paciente que respire por la boca. No. Ya con la pared de tórax, focos a nivel de clavícula media son de 5 a 6 espacios con la línea axilar exterior. El esteroide pulmonares tenemos el murmullo vesicular disminuido, crepitantes, sibilantes, esteroides frontoauricular. Veamos los sonidos normal del pulmón sano. Como ven ahí, son los sonidos bronquiales. Como vemos, acá es el sonido anormal. Es la semejanza del sonido normal, con la gran diferencia que este es más bajito.